başta üst solunum yolu rahatsızlıkları olmak üzere bazı hastalıkların da habercisi olduğu bilinmelidir. Etkin bir tedavi için öksürüğe neden olan belirtilerin doğru bir biçimde incelenmesi gerekmektedir. Özellikle de kış aylarınca sıkça rastlaştığımız öksürük birçok problemlerin de davetiyesi olabilmektedir. Öksürük geniz akıntısı gibi basit birçok nedenden kaynaklanacağı gibi akciğer enfeksiyonları gibi ciddi problemlerden de kaynaklanabilmektedir. Evinizin içinde bulunan bazı maddeler de öksürüğe davetiye çıkartabilmektedir. Özellikle kömür kokusu, tüp gaz kokusu, sigara dumanı, evde kullandığınız kimyasal temizlik ürünleri, tozlu halılar, evcil hayvanlar gibi bir takım unsurlar öksürüğü tetikleyebilmektedir. Şiddetli öksürük krizleri özellikle de kuru öksürük kişilerde krize neden olabilmektedir. Bu ataklar beraberinde şiddetli baş ağrısı, baş dönmesi ve bayılmaya bile yol açabilmektedir. Bu denli önemli olan öksürüğe karşı geç kalınmadan bir önlem alınarak tedavi yöntemi uygulanması gerekmektedir. Öksürük neyin habercisidir? Alerjik problemlerin, akciğer kanserinin, tüberkülozun, gırtlak kanserinin, astım ve bronşit, kalp krizi, üst solunum yolları enfeksiyonları ve birçok hastalığın habercisi olan öksürük, sizin de sandığınız gibi kesinlikle hafife alınmamalı ve bir an önce bir uzman hekime danışarak nedeninin saptanması ve ona göre bir tedavi yönteminin uygulanması gerekmektedir.